Jai Shri Krishna. This recitation is part of Gita Olympiad 2025. Om Shri Paramatmane Namaha. Srimad Bhagavad Gita Adha Prathamodhyayaha. Dhritarashtra Uvacha Dharmakshetre Kurukshetre Samaveta Mamakah Pandavaschaiva Kimakurvada Sanjaya Uvacha Drishtva tu Pandavanikav Vyodhan Duryodhanastada Acharyamupasanghamya Raja Vajanamabravit Paishaitam Panduputranam Acharya Mahatim Chamom Vyodham Drepadaputrena Tava Shishyena Dhimata Atra Shurya Maheshwasa Bhimarjuna Samayuthi Yudhano Viradascha Drupadascha Maharatha Drishtakeduchekidhanak Kashirajascha Vidyavan Purujit Kundi Bhojanscha Shaibescha Narapungavaha Yudhamanyucha Vikranda Uttama Ojascha Vidyavan Saubhadro Draupadeyascha Sarva Eva Maharathaha Asmagantu Visishtaye Tanibodhadvijottama Nayaka Mama Sainyasya Sanjarthan Tan Bravimite Bhavan Bhishmascha Karnascha Kribhascha Samadinjayaha Ashwadhama Vikarnascha Saumadattistatthaivacha Anye cha Bhavashurya Madharte Tyakta Jivitaha Nana Shastra Praharanas Sarve Yuddha Visharadaha Aparyaptan Tadasmakam Belam Bhishma Bhirakshatam Paryaptan Tvidamedesham Belam Bhima Bhirakshitam Aineshu Jasaveshu Yatha Bhagamavastitaha Bhishmameva Bhirakshantu Bhavanda Sarva Evahi Tasya Sanjanayan Harshang Kuru Vritthah Pidamaha Simhanadav Vinadyochaish Shankham Datmav Pratapavavan Tadashankhascha Bhedyascha Panavanaka Gomukhaha Sahai Saivabhyahanyanda Sashabdastumulo Bhavat Tadashvedairhairyukte Mahadisyandane stitau Madhavav Pandavaschaiva Divyau Shankhau Pradapmatuhu Panchajanyam Hrishikesho Devadatthan Dhananjayaha Poundran Dhatmau Mahashankham Bhimakarma Vrikodaraha Ananda Vijayam Raja Kundi Putro Yudhishthiraha Nagula Sahadevacha Sukho Shamani Pushpakau Kasyascha Parameshwasash Shikhandi cha Maharathaha Trishtadyupno Viradacha Satyagicha Parajitaha Drupado Draupadeyascha Sarvasya Prithivipade Saubhadrascha Mahabahush Shankhadyapnu Prithak Prithak Sakhosho Dhartarashtranam Hridayani Vyadarayat Nabhascha Prithivim Chaiva Tumilyo Vyanu Nadayan Adhavyavastidam Drishtva Dhartarashtran Kapidvijaha Pravritte Shastra Sambade Dhanurudyamya Pandavaha Hrishikeshan Tada Vakyam Idamaha Mahipade Arjuna Vaja Senayorubhayor Madhye Ratham Sthavayamechyuda Yavadedan Nirikshehaim Yodhuka Manavastidan Kairmaya Sahayodhavyam Asmin Ranam Samudyame
योत्स्यमानानवेक्षेहैय एतेऽत्र समागताः धाष्टराष्ट्रस्य दुर्बुद्धे युद्धे प्रियचिकीर्षवः. सञ्जय उवाच एवमुक्तो हृषीकेशो गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम्. भीष्मद्रोणप्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम् उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेदन् कुरुनिति. तत्रापश्यस्थितान् पार्थः पितृनथः पितामहान् आचार्यान् मातुलान् भ्रातॄन् पुत्रान् पौत्रान् सखींस्तथा श्वशुरान् सुहृदश्चैव सेनयोरुभयोरपि तान् समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवस्थितान् कृपया परयाविष्टो विषीदन्निदमब्रवीत्. अर्जुन उवाच दृष्ट्वेमं स्वजनं कृष्णायुल्सं समुपस्थितं सीदन्ति मम गात्राणि मुखं च परिशुष्यति वेपतुश्च शरीरे मे रोमहर्षश्च जायते गाण्डीवं संसदे हस्तात् त्वक्चैव परिदह्यते न शक्नोम्यवस्थातुं भ्रमतीव च मे मनः निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयोऽनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे न काङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च किं नो राज्येन गोविन्द किं भोगैर्जीवितेन वा येषामर्थे काङ्क्षितन्नो राज्यं भोगाः सुखानि च तैमेव स्थिता युद्धे प्राणां त्यक्त्वा धनानि च आचार्यः पितरः पुत्रास्तथैव पितामहाः मातुलः श्वशुरः पौत्राः शल्याः सम्बन्धिनस्तथा एतान्न हन्तुमिच्छामि घ्नतोऽपि मधुसूदन अवित्रैलोक्यराज्यस्य हेतोः किन्नु महीकृते निहत्य धर्तराष्ट्रान्नः का प्रीतिः स्यात् जनार्दन पापमेवाश्रयेदस्मान् हत्वैतानाततायिनः तस्मान्नार्हा वयं हन्तुं धर्तराष्ट्रान् स्वबान्धवान् स्वजनं हि कथं हत्वा सुखिनः स्याम माधव यद्यपेत्येन पश्यन्ति लोभोपहतश्चेतसः कुलक्षे कृतं दोषं मित्रद्रोहे च पातकं कथन्न ज्ञेयमस्माभिः पापादस्मान्निवर्तितुं कुलक्षे कृतं दोषं पापश्यद्भिर्जनार्दन कुलक्षये प्रणश्यन्ति कुलधर्मः सनातनाः धर्मे नष्टे कुलं कृत्स्नम् अधर्मोऽभिभवत्युत अधर्माभिभवात् कृष्णा प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेया जायते वर्णसङ्करः सङ्करो नरकायैव कुलज्ञानां कुलस्य च पतन्ति पितरो ह्येष्याल्लुप्तो पिण्डोदकक्रियाः दोषैरेधैः कुलज्ञानां वर्णसङ्करकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्म कुलधर्माश्च शाश्वताः उत्सन्नः कुलधर्माणां मनुष्याणां जनार्दन नरके नियतं वासो भवतीत्यनुशुश्रुमा अहो बदमहत्पापं कर्तुं व्यवसिता वयं यद्राज्यः सुखलोभेन हन्तुं स्वजनमुद्यताः यदि मामप्रतीकारम् अशस्त्रं शस्त्रपाणयः धर्तराष्ट्रारणे हन्योस्तन्मे क्षेमतरं भवेत्. सञ्जय उवाच एवमुक्त्वार्जुनः सङ्ख्ये रथोपस्थ उपाविशत् विसृज्य सशरं शापं शोकसंविघ्नमानसः. ॐ तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासूपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे अर्जुनविषादयोगो नाम प्रथमोऽध्यायः. ॐ श्रीकृष्णार्पणमस्तु.